Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani siawa atate leloli muna kwa Sadamu ndi Hava kalelo. Muluzani siawa atate leloli muna kwa Sadamu ndi Hava kalelo. Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera. Tiyamikirenso Mulungu makamaka chifukwa chotipatsanso tsiku labwino, tsiku la lero, pamene tupitirizabe kuphunzira paphunziro lokhudza banja. Pa pologalamunso ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti pologalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies, amene akupitirizabe kutithandizira ife kuti tithe kumvetsetsa bwino paphunziro limene lokhudza banja. Ndipo phunziro lathu la lero ndi phunziro lathu lachitatu, makamaka pamene tikhalitse pakuona pamutu onena kuti kodi mufuna kukwatira? Kapenanso tikhoza kutanthauza kuti kodi mufuna kukwatiwa? Nthawi zina pamene ena angomva mutu umenewu akhoza kumati, "Ah, basi lero si zathu ife tinakwatira kale," kapena, "Ah, lero si zathu ife sitifuna kukwatira." Ayi, ndi phunziro lofunikanso kwambiri, chifukwa tsiku lina mudzafuna kukwatira, tsiku lina mudzafuna kukwatiwa, kapena mwina si inu, koma tsiku lina mwana wanu adzafuna kukwatira kapena kukwatiwa. Ndi phunziro lili lofunika posatengera kuti kaya ndinu okwatira kale lero, kaya ndinu osakwatira, kaya simufuna kukwatira pano. Komanso ngati mufuna kukwatira, ndi chinthunso chofunika kuti likhale limodzi. Kulikoli pamene mwapanga chiganizo chimenecho, pali zinthu zina ziti zimene muyenera kuzidziwa. Tudziwa ndi nthawi yabwino amafotokoza kunena kuti munthu athe kudziwa za banja pomwe asanakwatire. Chifukwa chake ndi chani? Munthu amafotokoza kuti kupewa kumaposa kuchiza. Mwina mawu amenewo munawamvapo. Mawu amenewa ndi ofunikiranso pa nkhani ya banja. Pali zinthu zina zimene ngati munthu suzidziwa bwino usanalowe m'banja, ukakakumana nazo zimatobweretsa mavuto. Chifukwa mwina ukamalowa m'banja muja umalowa kuganizira zina zake, koma ukakalowamo ukwatira kena kumwana, kodi munonso muli izi? Nkanadziwa sinkanalowamo. Taonapo nthawi zina anthu ambiri amene alionera kuti anakwatira, kumaona kuti pakuwa pakhomo pamakolo ndizunzika ine, ndikuchokapo ine, bwana ndingopita ku banja ine. Kuona ngati akakapita ku banja kuja ndiye kuti kukakhala mtendere okhaokha kupanda mavuto, koma akakafikako amakakumana zinthu zina. Ndiye pali zinthu zina zimene ngati munthu sunazipange consider, zimatha kuyambitsa mavuto pa banja. Timati tikaona buku la Yoshua chapter 3 verse yake 5 mpaka verse yake 6, pamene ana Israeli amafuna kuwoloka mtsinje wa Yorodani, ana Israeli anawakonzekeretsa kuti akonzeke pamene amafuna kuwoloka Yorodani. Chifukwa chani anawakonzekeretsa kuti ayenera kuti akonzeke anthu amene amafuna kuwoloka Yorodani? Chifukwa chonena kuti amene akudziwa kuti kodi akayoloka akakumana ndi zinthu ziti, kodi zinthu ziti zimene akakumane nazo, ndipo akazikoza bwanji kapena akazipewa motani. Timati tikaona buku la Luka chapter chake cha 14 pa verse yake ya 28 mpaka verse yake ya 32, pali mawu awa akunena kuti, pakuti ndani wa inu amene afuna kumanga nsanja yayitali sathanga wakhala pansi nawerengera mtengo wake, aone ngati ali nazo zakuyimaliza, kuti kungachitike pamene atakhazikika pansi miyala yake ya maziko ake, osakhoza kuyimaliza, anthu onse akuyang'ana adzayamba kumseka iye ndi kunena kuti munthu uyu anayamba kumanga koma sanathe kumaliza. Buku limeneli la Mariko, la buku limene la Luka amene chapter 14 verse 28 mpaka verse 30, tikupeza kuti akutipatsa chithunzi chonena kuti kodi munaonapo munthu amene akafuna kumanga nyumba Asanayambe kumanga amakhala kaye pansi ndikuganiza kuti kodi nyumba imene ndifuna kumangayi ifunika ndalama zingati, ifunika chani. Ndikuona kuti nkuthekera atumayamba. Apa makamba za nyumba koma sikuti amafuna tipatse za nyumbazo, koma amafuna tipatse chithunzi chonena kuti ngati sunakonzekere pofuna kupanga zinthu pali kuthekera kuti uziyamba koma zikulephera. Pali anthu ambiri amene amatha kulowa m'banja lero, koma ifoti pali zinthu zina zimene sanazione bwino. Chimachitika ndi chani? Kapena sanaziphunzire bwino, kapena sanazidziwe bwino. Chimachitika ndi chani? Akapita kubanja kuja amakapeza kuti banja lalephera miyezi 2 3, kavuta banja lijatu latha. Ndi kumati kuti latha ifaike nchani? Aya iru mkazi uja amatere, aya iru mwamuna uja amatere. Ndiye phunziro lili lofunika. Chifukwa ndi chani? Tikazidziwa zinthu zina zikatithandiza kuti banja lathu likathe kukhala labwino. Kodi zinthu zoyenera kudziwa ukafuna kukwatira ndi chani? Zinthu zoyenera kudziwa ukafuna kukwatira ndi zichani? Chinthu choyamba chimene munthu asanakwatire amene kuti achidziwe ndi kudziwa dongosolo la Mulungu pa banja. Kudziwa dongosolo la Mulungu pa banja. Nthawi zina umakaona kunena kuti sinodziwa ngati ena nonso munazionapo zinthu zimenezi. Pamakhala kusiyana munthu amene wakulira malo amene mwina tinganene kuti ndi mtawuni, mwina ndi munthu amene wakulira malo amene tingatchule kuti kumudzi. Zimasiyana bwanji? Ukapeza kuti munthu wakumudzi mwina pamene akwanitsa zaka 18, 17, 16 amapeza kuti wakwatiwa kapena wakwatira, zimene mwina sizili common kwa anthu a mtawuni. Ukalowa mtawuni ukapeza kunena kuti mwina munthu ali ndi zaka 25, 26, 27, mwina zaka 30 kumene pamene aganiza zokwatira. Chimasiyanitsa anthu awiri awa ndi chani? Malo okulira ndi zinthu zimene akupanga ndi anthu amene awazungulira. Ndipo cha zimene kusiyana kumeneku kumapangitsanso kuti nthawi zina ukapeza kuti kumudzi kuja anthu akwatirana osakhalitsa, mwinanso banja latha, kapena akhala ndithu koma pofika pena ukapeza kuti mwamuna wakwatira akazi awiri. Nthawi zina chimachitika ndi chani? Chimapangitsa kuti anthu aja mwina anakwatirana ang'onoang'ono, pamene amakula azindikira kuti aya mwina tinapupuluma, mwina zinatere, zinatere, kenako munthu uja wasintha maganizo. Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti munthu adziwe dongosolo la Mulungu pa banja. Kuti kodi Mulungu amati chani pa banja? Ndiyoti pamene ukonzekera kuti ndifuna ndilowe mu banja, uzidziwa kuti kodi Mulungu akuyembekezera kuti kodi ine ndidziwe ziti. Choyamba chimene Mulungu amayembekezera kuti munthu uchidziwe kumafuna kukwatira kapena kukwatiwa ndi dongosolo la Mulungu. Mulungu atapanga Adamu anaona kuti sikwabwino kuti akhale yekha. Zimene timaziona buku la Genesis chapter 2 verse 18 komanso verse 22. Anaona kuti sikwabwino kuti akhale yekha ndipo anamupangira omuthangatira kapena omuthandiza mkazi wake. Mukati muone pamene paja Mulungu anakonza kuti banja likhale la mwamuna mmodzi ndi mkazi mmodzi. Adamu ndi mkazi wake analibe mwayi wosankha. Analibe mwayi wosankha monga mmene inu ndine tili nawo masiku ano. Inu ndine masiku ano tili ndi mwayi wosankha. Adamu ndi Hava chinachitika ndi chani? Adamu ali munda moja, Mulungu anatenga nthiti kwa Adamu, atatenga nthiti kwa Adamu, anamukonzera mkazi Hava, atamukonzera mkazi anamubweretsera kwa Adamu. Atabwera kwa Adamu, Adamu anamulandira kumutchula kuti ndi mkazi wanga fachoka ku thupi langa kapena ku nthiti yanga. Ndiyoti tikati timuone Adamu analibe mwayi wosankha kuti kwatirane ndi ndani. Ndiyeno koma pamene Mulungu anakonza zimenezo kunena kuti mwamuna ndi mmodzi mkazi ndi mmodzi, tikaona buku la Mateyu chapter 19 verse yake 2 mpaka na verse yake 6 timapeza kuti banja ndi lamuyaya. Ngati banja lingathe nchifukwa pali chigololo kupatula imfa. Tudziwe kuti imfa ikabwera pakati pa mwamuna kapena pa mkazi mmodzi akakhala palibe vuto akhoza kukwatiranso. Koma ngati onse ali ndi moyo ndi chigololo chimene chimathetsa banja. Ndiye ndi chofunika kuti munthu akamafuna kulowa m'banja adziwe lamulo limene la Mulungu. Iwetu pamene ukulowa m'banja, banja lamuyaya. Iwetu pamene ukulowa m'banja, banja silingathe kukhala ngati pali chigololo. Iwetu pamene ukulowa m'banja udziwe kunena kuti Mulungu walidalitsa ndipo Mulungu akulondolera banja lake. Ndeni ndichofunika kuti ukamafuna kukwatira udziwe ichi. Ichi chinchofunika kuti uchidziwe. Chifukwa ambiri amalowa m'banja kuyembekezera kuti ukozokwatira lero banja kutha. Ena amanena kuti ife ndife angoni ife. Angoni tukungodya ya chingoni. Ukozokwatira kusiya kukwatira kusiya. Mwina adiko zokhala ngodya ya chingoni. Koma kuti ndi ngodya ya Mulungu. Tisaiwale Mulungu ndamene anayika banja. Mulungu ndamene anayika malamulo a banja. Ndi Mulungu akunena kuti iniyo mwafuna wa banja dekhani. Adamu ndi Hava analibe mwayi osankha. Anangoti mwamuna ndi uyu, mkazi ndi uyu. Basi ukwatirana zathu. Zimene inu ndine ambiri masiku ano kuti tikwatire mkazi amene tinali kusankha. Kuti tikwatiwe ndi mwamuna amene tinali kusankha. Ndiye nkutheka nanunso pamene mufuna banja mudziwe kuti kuli dongosolo la Mulungu mumalidziwa. Mbanjatu muli ngati khomo lolowera koma khomo lotulukira looneka kuti palibepo. Kodi iniyo mukafuna kulowa m'banja mukudziwa chimene mukuchita? Mukudziwa dongosolo la Mulungu? Sitimalowa m'banja ifo yoti aliyense akukwatiwa kapena aliyense akukwatira. Tilowe m'banja titadziwa dongosolo la Mulungu. Chinthu choyamba chimene munthu ayenera kuchidziwa nchimene. Chinthu chachiwiri chimene munthu ayenera kuchidziwa ndi ichi. Kodi ukukwatirana ndi munthu wotani? Kodi ukukwatirana ndi munthu? Tikakamba zoti munthu wotani sitikamba munthu wa miyendo itatu, sitikamba munthu wa mitu iwiri, sitikamba munthu wa black, sitikamba munthu wa yellow, sitikamba munthu wa blue. Tikakamba zoti ukwatirana ndi munthu wotani tikukamba zonena kuti kodi amene ukwatirana naye ukumudziwa bwanji? Sizongodziwa kuti dzina lake ndi John, sizongodziwa kuti dzina lake ndi Mary, ayi. Koma kodi ukumudziwa zochitika zake? Ukumudziwa kuti kodi munthu uyu ndi wotani? Ichi nchinthu chofunikira kwambiri, koma mwatsoka ilo ambiri sakuchiganizira. Timamva anthu ena kuti akwatirana ndi munthu, sindimadziwa kuti amene uchangotero, basi ine banja latha. Kodi ndiwe Adamu? Kodi ndiwe Hava? Onena kuti Mulungu anangochoka kukupatsa mkazi, iwenso uchoka kukupatsa mwamuna. Aliyense amene ukwatirana naye ni munthu woyenera kuti umudziwe. Kale makolo ndi omwe amapanga dongosolo la banja. Amatha kutenga mwamuna uko kumpatsa mkazi, kutenga mkazi kumpatsa mwamuna. Zatha, zimachitika choncho. Tikamona buku la Genesis, chipangano chakale kwambiri, timapeza dongosolo la banja linali choncho. Adamu ndi Hava komanso ena kale amadziwana atakwatirana kale. Takutengerana Adamu ndi Hava atakwatirana kale, pamene amadziwana. Kodi iwe ndiwe ndani iwe? Ndine Hava. Sindidziwa ngati amafunsana mafunso kuti kodi uchokera kuti, sindidziwa ngati amafunsana zimenezo. Koma definitely inu ndine masiku ano ndikhoza kumafunsana zimenezo. Koma Adamu ndi Hava pamene amakwatirana ndi anthu aja pamene amakwatirana, anali anthu onena kuti sakudziwana. Koma pamene akwatirana, tsopano pamene anayamba kudziwana. Iwe, ndine wakuti wakuti. Iwe, mwina samafunsana kuti iwe ndiwe wachokera kuti, iwe chani, zonse zimene amafunsana. Koma nkhani yaikulu ilipo kuti chani? Ife tikamakwatira tidzidziwa munthu amene tikukwatirana naye. Kuti kodi munthu amene tikukwatirana naye ni munthu otani? Tikaona buku la Deuteronomy chapter chake cha 7, verse yake ya 3 ndi 4, pali mawu onena kuti ndipo musakwatiritsane nawo, musawapatse mwana wace wamwamuna mwana wanu wamkazi, kapena kutenga mwana wace wamkazi akhale wa mwana wanu wamwamuna. Popeza adzakupatutsani mwana wanu aleke kunditsata ine, kuti atumikire milungu ina, potero Yehova adzapsa mtima pa inu, ndipo adzakuwonongani msanga. Ili ndi lamulo limene Mose akuwauza ana a Israeli kuchokera kwa Mulungu, kunena kuti inu Israeli, Mulungu akuti kumene mukalowa dziko la malonjezano limene anakulonjezani mukapeza kwanu, koma musakalole kuti ana anu ndi ana awo akakwatirane. Wapereka chifukwa chimene amanena kuti musalole kuti akakwatirane, akakupatutsani pamaso pa Mulungu, akakuchotsani pamaso pa Mulungu. Mudziwe kuti munthu amene ukwatirana naye ngati sukumudziwa bwino akhoza kuchotsa pamaso pa Mulungu. Koma chachikulu chimene muyenera kudziwa ndi chinthu ichi: banja lina lililonse, mamuna kapena mkazi, mukakwatirana, wina wake amasintha mnzake. Zimangokhala zamwayi mukachotsana koyipa kukhala kwabwino, koma nthawi zambiri chimachitikanso ndi cha Mumachotsana kwabwino kukhala oyipa. Palibepo banja limene anthu anakwatirana limene wina sanasinthe konzake, kulibe. Wina akamasintha anzake ndithu. Ndi ana a Israeli akuwawuza kuti pamene mupanga chiganizo chimenechi mudziwe kunena kuti kodi mukutsatira lamulo la Mulungu, kuti amene mukwatira naye adzakuchotsani pamaso pa Mulungu kapena ayi. Ndi ichi ndi chifukwa chachikulu kwambiri chimene chili chofunikira kuganizirapo kwambiri ukafuna kukwatira. Kuti kodi amene ndikukwatirana naye ndi otani, akandibweretsa kufupi ndi Mulungu, ukumudziwa bwanji? Banjatu limasiyana ndi chiweto. Munthu ukozopita pa msika ukagula nkhuku, ukozonota nkhuku isi yabwino yomwe amazira umatenga ukagulitsa ukupha mudya. Banja sili choncho. Mulungu anayika kuti pamene mukwatirana ndi mpaka imfa kukhapokha ngati pali chigololo. Ne mudziwe kunena kuti nchofunika kudziwana ndi munthu amene ukwatirana naye, kuti kodi munthu ameneyi ndi wotani, akandipangitsa ine kuti ndipite kufupi ndi Mulungu kapena akandipangitsa ine kuti nditalikirane ndi Mulungu. Izo zoyenera kuti muzidziwe. Panali munthu wina, Solomoni. Solomoni anali munthu mmodzi amene anali wanzeru kwambiri pa dziko lonse. Solomoni anali wanzeru ambiri. Nkhani ya Solomoni timadziwa. Nthawi ina azimayi ena amalimbirana mwana, anati apasavute, tatengani mpeni nidule pakati anawo, mwana amene watsalirayi. Kenako wina anati dulani, wina anati ayi. Solomoni anadzoti mwana wa uyu aliyense anazizwa. Tikamaona buku la Mafumu, komanso tikawerenga buku la Miyambo, buku la Mlaliki, buku la Nyimbo za Solomoni, ukamawerenga buku amene umaona kuti munthu uyu anali wanzeru. Koma tsopano Solomoni ameneyi, buku la 1 Mafumu chapter 11 vesi yake ya 1 mpaka vesi yake ya 4, timapeza kuti munthu wanzeru anapanga zinthu zoonetsa kuti si wanzeru. Pa 1 Mafumu chapter 11 verse 1 mpaka 4: Ndipo mfumu Solomo anakonda akazi ambiri achilendo, pamodzi ndi mwana wamkazi wa Farao, akazi a ku Mowabu ndi a ku Amoni ndi a ku Edomu ndi a ku Zidoni ndi Ahiti, a mitundu ija Yehova adanena ndi ana a Israeli za iwo kuti, "Inu musakalowe mwa iwo, ndipo iwo asadzalowe mwa inu. Zedi adzatembenuza mitima yanu kutsata milungu yawo." Amenewo Solomoni anawawumirira kuwakonda. Vesi 3: Ndipo anali nawo akazi 700, ana akazi amafumu ndi akazi achabe 300. Ndipo akazi ache anampambutsa mtima wache. Ndipo kunali atakalamba Solomo, akazi ache anampambutsa mtima wache atsate milungu ina. Solomoni pokhala munthu wanzeru, koma amene anamutembenuza kuti ayambe kutsata milungu ina anayenda akazi ake. Ndiye tikamanena kuti munthu ukamafuna kukwatira uyenera kudzidziwa zinthu zimenezi, nzofunika kwambiri. Chifukwa chake ndi chani? Ngati sudziwa munthu amene ukwatirana naye, pali kuthekera kuti adzakuchotsa pamaso pa Mulungu kukupititsa pamaso pa Satana kapena pamaso pa udani wako ndi Mulungu. Ndiye kukwatira ndi mamuna kapena mkazi ofanana chikhulupiriro ndi chinthu chofunika. Ukamafuna kukwatira udzidziwa kuti kodi mnzangayi zikhulupiriro zake zili motani. Paona Korinto chapter 7 verse yake 39, Paulo pamene amalemba zinthu akamba za dongosolo la kukwatira, kuti kukwatira mwa Ambuye. Chifukwa chake ndi chani? Mbuyo mujambo paona Korinto chapter 7 yomwecho verse 13, 14, 15 mpaka verse yake 16, panachitika zinthu zina. Panapezeka kunena kuti okhulupirira ndi osakhulupirira akwatirana. Atakwatirana, kenako osakhulupirira amachoka pa banja. Nditi banja limasokonekera. Chimasokoneza banja ndi cha akwatirana ndi munthu amene asemphana chikhulupiriro. Ndiye ndi chinthu chofunika kuti munthu akamafuna kukwatira adziwe kuti ndikwatirana ndi munthu otani. Pa 2 Korinto chapter 6 verse yake 14, palibepo za banja koma pali chenjezo: kodi upanga ubale ndi anthu otani? Ndi bwino kukwatirana ndi munthu ofanana chikhulupiriro. Mwina ndikozokuwuzani kuti tafunseni anthu amene anakwatirana anthu osiyana chikhulupiriro. Akhoza kuwuzani kuti chani lero. Palambira amene ali akhristu ali wokha ali osakwatira anali olimbikira mu chikhristu, koma atakwatira chinechi ndi cha moyo wa chikhristu unambolowa pasi. Sanaziganizire bwino amati mkazi wanga siwa mpingo wathu ameneyi, koma ndikakwatira ndikamusintha ameneyi. Chinachitika ndi cha iwowo momwe amusinthe iwowo anasinthidwa. Ndeni ndi yofunikira chinthu chimene chachiwiri kuti udziwe munthu amene ukwatirana naye kuti kodi ni munthu orani. Chinthu chachitatu chimene chimafunikanso chiganizira pokhudza banja ndi chikhalidwe chanu. Kodi chikhalidwe chanu anthu awiri inu ndinu otani? Tikakamba za chikhalidwe tizimatengera kuti anthu popeza dziko lathu lino ndi anthu a mitundu yosiyanasiyana, ena ndi amtundu wina, ena ndi amtundu wina, koma tikukwatirana. Now ichinso ndi chinthu china chimene chikusokoneza mabanja. Mukati muone bwino chipangano chakale chija amaletsa kukwatirana ndi mitundu ina ifanekene cha amaopa kuti awa mitundu awa chikhulupiriro chawo ndi chikhulupiriro chathu zisiyana, ndi tikakwatirana awa adzatisintha, ndi amaletsa kutero. Koma apa tikukamba za chikhalidwe cha munthu, kula Chewa, kula Tumbuka, kula Sena, kula Yawo, kula ndi osiyanasiyana zikhalidwe m'Malawi muno. Koma tsopano nkhani ilipo onena kuti kodi pamene mufuna kukwatirana mwaziganizirapo zimenezo? Muziona bwanji? Anthu mukhoza kukondana ndithu, koma chikhalidwenso ndi china mwa chinthu chomwe chofunika kuchiganiza mukafuna kutani? Kukwatirana. Pali zikhalidwe zina zimene mwina munthu umafuna uzidziwe kuti kodi ngati ndikukwatirana ndi mwamuna uyu ndi mkazi uyu, zikhalidwe zathu zizayenda motani? Chikhalidwe chimakhala chofunika kwambiri makamaka mukakhala anthu onena kuti muchokera ku mabanja amene chikhalidwe nchomangika, aliyense amasunga chikhalidwe chakwawo. Mwachitsanzo, wina ndi mtumbuka amene achokera ku banja limene chikhalidwe chachitumbuka amachisunga kwambiri. Wina mwina ndi msena, ndi muyawo amene sachokera ku banja limene chikhalidwe chakwawo amachisunga kwambiri. Kodi anthu awiri mukakwatirana, uyo osunga chikhalidwe chake, uyo osunga chikhalidwe chake, banja lanu muno likayenda bwanji? Zino zotheka inu akenu munena kuti mukapanga compromise zinthu zina, ine ndikasintha ndikatere, koma mudziwe kuti banja silimamangidwa pa anthu awiri. Zoona ndi anthu awiri amene mukakwatirana, koma mungoziganizira kuti wakwatirana ndi mkazi amene kwawo kwa mwamuna sakukufuna. Ukapita kwawo kwa mwamuna kuno musadzabwerenso, mwamuna wapita kwa mkazi kuno musadzabwerenso, sitifuna kuonana na chimwene. Zoona mukondana anthu awiri, koma chikhalidwe chimasokoneza banja. Anthu amene amakhala kuti osunga chikhalidwe chawo kwambiri, mukufuna kukwatirana mmene muziganizire zimenezo, chifukwa chikhalidwe chimatha kusokoneza banja. Tudziwa kuti ifeyo pokhala anthu amene tili mu dziko timakhala ndithu okhudzidwa chikhalidwe cha mtundu wake. Koma udziwe kuti kodi chikhalidwe cha anzanga pakachitika mwina maliro amayembekezera kuti ine ndikatani? Ukakhala ukwati, ukakhala chiliza, ukakhala zinthu zosiyanasiyana, kodi amayembekezera kuti ineyo ndikatani? Nthawi zina zimapezeka kuti chifukwa chosadziwa mwina umapanga zinthu zosemphana ndi zimene eni ake amaganiza. Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti udziwe kuti kodi kwa anzangako amayembekezera motani. Mwachitsanzo, pali zikhalidwe zina zimene zimalemekeza mwina ankolo. Wakwatirana ndi mkazi, koma mkazi amene upereka ulemu kwa ankolo, ankolo akalankhula mkazi amene akumva. Ngakhale ine ndapanga zidayankhula zinthu zosemphana ndi ankolo, koma amene akumva ndithu. Kodi ngati ukwatirana ndi mkazi wachoncho kapena mwamuna wachoncho, mukakwatirana koma amamva za ankolo, banja lanu likayenda bwanji? Timaziona zikhalidwe zina zimene mwina amati, mwina ana ndi amkazi, kapena ana ndi amamuna. Ndiye chikhalidwe chimenecho chomangika. Kodi wewe ulokozeka ukazipanga hando motani? Ulokozeka. Komanso ena timamva kuti amwina ena kwawo ndi afumu, wakwatirana ndi mkazi ndi kwawo kuchikhalidwe chakwawo kuti pamudzi pano akamwalirawo mkazi wakoyo ndi amene akhale mfumu. Ine za mfumu sindifuna, koma wina chikhalidwe chawo akufuna zimenezo. Kodi iweyo ukaziona bwanji? Ndi ndi zinthu zimene zili zofunika kuziganizira kuti kodi ifeyo tikuzidziwa, kuti ine ndikazikwanitsa, ndikaziona bwanji? Mukhoza kukondana ndithu ndi anthu awiri, koma ndi chinthu chofunikira kuti ifeyo tiziziganizira. Zikhalidwe chimatokhala chinthu chosokoneza manja ngati sizinatengedwe bwino. Chinthu chachifolo, kodi muli nkuthekera kosamala banja? Kodi muli ndi kuthekera kosamala banja? Kalekale mwina anthu poyankhula mayankhula kuti banja si ndalama, banja si chuma. Sindidziwa ngati masiku ano zimenezo zilibe zoona, ali sakhozopeza ayankhula bwino ngati zili zoona kapena ayi. Koma chimene ndingakuwuzeni ndi chani? Banja, mamuna ali ndi udindo komanso mkazi ali ndi udindo. Pa Efeso chapter 25 verse, pa Efeso chapter 5 verse 22 mpaka verse 23, mamuna ndi mutu ndipo mkazi ayenera kumvera. Mamuna asayenera kugonda mkazi wake. Koma ngakhale zili choncho, pa 1 Timoteo chapter 5 verse 8 amanena kuti ali ndi udindo anthuwa osamala banja. Amene walephera osamala banja lake atali oyipa kuposa osakhulupirira. Ndiyo kumafuna kukwatira udziganizira kuti kodi ine ndili ndi kuthekera kosamala banja langa, ndili kuthekera kupanga chakudya, ndili kuthekera kukhala ndi malo okhala, ndili kuthekera kukhala ndi kupanga provide zako zovala pa banja panga. Usanalowe m'banja muja uziziganizira zimenezo. Kodi ndili ndi kuthekera uku? Ndi chinthu chofunikira kuti ife tiziziganizira zinthu zimenezi. Paulo pa 1 Timoteo chapter 6 verse 8 anafotokoza kunena kuti ndi bwino pa zinthu zina tidziyamika, kukhala nchovala, chakudya kapena malo ogona, chinthu chonena tidziyamika. Munthu sungamalowe m'banja usakudziwa kuti chakudya uzikachipeza kuti. Sungamakalowe m'banja usakudziwa kunena kuti kodi uzikakhala kuti. Sungamakalowe m'banja usakudziwa kunena kuti kodi ndikakwatira ndi mkazi tidzikalowera kuti. Ngati ukulowa m'banja usakudziwa zimenezo, sunakonzeke kulowa m'banja. Kapena sungamalowe m'banja mati ndikakwatira koma ndizikadalira makolo anga, ndikuti ndikapita mama ndizikadalira ndi mkazi upita kwa makolo kamati kenako tikadya sima kumeneko, madzulo kudya sima kuno bwino dzagona. Ndikuti kuganiza kumeneko ndi chiyambikale cha mavuto. Pala anthu ambiri amene akumana ndi mavuto chifukwa sanaganize bwino pangani ya banja. Chifukwa banja limakhala ndi udindo, mamuna ali ndi udindo komanso mkazinso ali ndi chaninso ali ndi udindo. Koma munthu aziganizire kunena kuti kodi ndili ndi kuthekera udindo umenewu? Kodi ndikuthekera kuti zinthu zimene zifolo zimene ndizidziwe komanso ndizisunge? Chifukwa ngati sitizisunga zidzapangitsa kunena kuti ife banja lathu lidzathe kusokonekera. Pali zinthu zambiri zimene zimasokoneza banja, koma izi ndi zina mwa izo. Ndiye zikozotheka inu amene kuti simwina simunalowe pa banja, komanso ena mwina analowa kale pa banja, ndikupeti mukozotsimikizanso pa zina mwa zimenezi. Koma kwa amene sanalowe pa banja, izinso zina zimene ayenera kuziganizira kuti kodi ifeyo tidzatani. Komanso ayenera kuganiziraponso chinthu china chonena kuti kodi ngati Mulungu angathe kutidalitsa ndi ana, timafuna kudzakhala ndi ana angati? Mwana ndi mdalitso, koma nthawi zina mdalitso anthu ena okhala chipsinjo. Alipo anthu ena akuthawa ana awo, akuthawa akazi awo, akuthawa mabanja awo. Chifukwa chake ndi chani? Anapanga ziganizo zimene sanathe kuziganizira kuona kutsogolo. Mwina ukapeza munthu ali ndi ana 7, 10. Baibulo silinayike mlingo wa ana okhala nawo, koma aliyense ali ndi nzeru zoganiza kuti ndikakhala ndi ana mtundu umenewu ndidzakwanitsa kuwasamala. 1 Timoteo chapter 5 verse 8 akunena kuti chani? Amene alephera kusamala banja lake loyipa kuposa osakhulupirira. Pala anthu ena amene kumwamba sakalowa chifukwa alephera kusamala banja lawo. Ndiyenso mwafuna kukwatira muziganiza kuti ndi mmene tupezeramo kuti zaka zosiyana ndi zaka za mbuyomo ma 1990, 1980, mwina makolo amatokhala ndi ana 10, 12, 15 nkumasamalira fanya nthawi imeneyo. Koma masiku ano kodi iwenso ukhoza kupanga zimenezo? Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tiziganizire ifeyo ngati anthu. Poti tikaziganizira zonsezi zidzathandiza kuti banja lathu likhale labwino, zidzathandiza kuti tikhale ndi moyo wabwino, ana athu akhale ndi moyo wabwino, komanso tikathe kulowa kumwamba chifukwa kuti banja lathu taliyendetsa bwino. Tiyamikire ife tinali limodzi, taphunzirapo kuchokera buku lopatulika. Taonapo paphunziro lathu lachitatu pa zokhudza banja kuti kodi mufuna kukwatira ndi zinthu ziti zimene uyenera kuziganiziranso pamene munthu wapanga chiganizo chofuna kukwatira. Pa pulogalamu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire pulogalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies. Kufikiranso nthawi ina, tiye tipitirizeni kuphunzira limodzi. Mulungu adalitseni nonse, amen. Awiri Aimamu mwamuna Ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri Aimamu mwamuna Ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzani siyawa atate leloli Muna kwa tisadamu ndi Hava kalelo muluzani siyawa atate leloli Muna kwa tisadamu ndi Hava kalelo awiri Aimamu